maslo, ber. Maslo, figy sú tam. Nejedz to. Do zastiery šalotku. Meso kuracie. Meso. A nepovedz a sem. Meso. A zober smotanu sem. Sem smotanu. Poďme ďalej. Na zeleninu šalotka, olej, cibula. Asi sol, keď sme tam. Olej, sol. Rýchlo, 10 máš dokonca. Šikovno. Sol. Odpadne. Bartkoru. A musíš dať cibulu. Tak poďme. Do zastiery ber šalotku. 9. Cesnak, cibula. Keď ti poviem poď, tak poď. Poď! Poď! Tam máš šalotku a tam máš cesnak. No už toto, no choď pozberať veci. Zemiak ti není treba, na to tie Nevadí. Tento zemiak mu pripomínal mňa, tak doniesol. Spravíme mu tam karikatúru do toho zemiaka. Mám mlieko smotanu, mám? Cesnak máš Žiadne tam. bylinky nemám ani. Všimli ste si to? Jak nenápadne tú cibulu prihodil. Tymián Ktorú? potrebuješ. Tu do zeme. Jaj. To si nenastal. To nemáš. Pardon? Čo ne? Vypadlo to zastiery. No a je to tu? Jaj. A čo nemáte? Tymián nemáte? Nemáme tymián, nemáme rozmarín. Ani rozmarín. Kedy ho používate? To je do tej polenky na úvod, no. Ozaj, hneď. Pánvicu si zober. Hrniec. Ivi, rúru potrebuješ.